E episodio aki di Ruta p'e Final 2026 ta presenta pa Caribbean Mercantile Bank, unda bo por ricibi e miho interesnan den fiansa, seguro y mas. Ban p'e! Bon bini na Ruta p'e Final 2026. Despues di a caba nos shete episodionan di preview e gruponan, ciudadnan y e reglanan nobo na Mundial 2026, Awor ta toca turno pa analisa e partidonan cu a tuma lugar ayera y e partidonan nos dilanti. Tur weekend ta mescos. Calor y un piscina mucho chikito pa nos tur. Pero imagina bo mes un lugar unda tur hende por disfruta hunto, hari y traha recuerdonan nobo. Subi iamigo dot com y scoge bo plan. Huntu nos por logra mas. Bosnan ta kòrda e chicken nuggets di Taco Bell ku bos a fall in love kuné aña pasá? Awèl surprise surprise, e t'ei bèk! Crispy chicken nuggets di Taco Bell ku Diablo Ranch sauce, Bell sauce òf jalapeño honey mustard sauce ta available pa tempu limitá. Five-piece nuggets òf ten-piece nuggets pa satisfasé bo taste buds. Crispy Chicken Nuggets, obtenibel na Taco Bell Sasaki, Taco Bell Santa Cruz, Oranjestad y Palm Beach. Taco Bell, live mas. Citgo Guayaca, bo stashon pa fuel bo auto, bus, truck, motorcycle, boto, generator y cualkier otro vehiculo. Tambe Citgo Guayaca ta bo stashon pa e mihor calidad di productonan pa e Kuido di e motor di bo vehíkulo i pa tur esnan 60 plus tin 20% di deskuento ariba e baterianan AC Delco, Mack i Zahe. Citgo Wayaca. Bon bini bek na Ruta p'e Final 2026. Awe nos lo duna un resumen di e partidonan eliminatorio den e ronda di 16. Pero promé ku nos kuminsá riba loke a pasa riba vèlt, laga nos tuma un momentu pa papia di e kontreversia pafó di vèlt. FIFA a kousa un gran kontreversia ora ku nan a anunsiá ku nan a anulá e suspenshon di e karchi kòrá di Folarin Balogun despues di un intervenshon direkto di presidente merikano Donald Trump. E presidente a yama presidente di FIFA Gianni Infantino y a pidiele pa revisa e decision, argumentando cu e uso di video den slow motion tabata un gran inhusticia. FIFA a dicidi di usa articulo 27 di nan codigo disciplinario pa suspende e castigo pa un periodo di prueba di un aña, loke ta nifica cu Balogun lo por hunga e wega awe contra Belgica. Esaki a laga UEFA i entrenadornan di vários selekshon sumamente asombrá. Esaki ta sinti manera un insidente ku ta krusa e liña. Pero e liña a wòrdu krusá kaba na momento ku e torneo tabata di kuminsá ku a disidí di suspendé e suspenshon di Cristiano Ronaldo, anulando e dos partidonan ku lo mester a faya pa motibu di un karchi kòrá pa kondukta violento den un partido kontra Repúblika di Irlanda. Esaki no tabata promé biaha si ku presidentenan di pais a involví nan mes den un desishon di karchi kòrá. Na Mundial 1962 den e semifinal di Chile kontra Brazil, Garrincha a wòrdu pidí pa bandoná e vèlt despues di un mal reakshon unda ku el a skòp un hungadó di Chile. E tempu aki no tabatin karchi kòrá òf karchi hel, esaki a wòrdu introdusí den 1970. Pues na 1962 si bo wòrdu pidí pa bandoná e vèlt, Loke ta pasa ta ku bo tin ku bai presentá dilanti un tribunal i un komishon disiplinario lo reuní a base di e rapòrt di e rèferí i disidí kiko e kastigu lo ta. I komo ku Brazil tabata sin nan estrea Pelé, Garrincha tabata nan estrea pa Mundial 1962 i e Federashon di Futbòl Brazilero a pone hopi preshon ariba FIFA pa Garrincha hunga e final. Asta presidente di Chile ku tabata host pa e Mundial aki a skibi pa por fabor laga Garrincha hunga paso pueblo lo beneficia di wak e hungador riba veld. Y segun e leyenda, e linesman peruano cu tabatin e miho bista di e incidente di Garrincha a bandona Chile misteriosamente y nunca a enfrenta e comision disciplinario como testigo. E persona cu mi ta sinti mas malo p'e personalmente ta pober Folarin Balogun. E hungador mes despues di e partido a comenta cu el a simplemente cana y baha for di e veld trankilamente pasobra e no kier a mustra e hubentud e banda di futbol. unda ku hende ta pleita i grita i sapatia ora ku nan wòrdu ekspulsá. I mi ta sinti p'ele paso awor tur e preshon ta riba su persona despues ku vários selebridatnan, atletanan, músikonan i asta e presidente di e pais a envolví nan mes den un asuntu di futbòl. Djasabra den e promé partidonan eliminatorio, Maroko ta gana Canada tres sero i eliminá e hosts. Azzedine Anouahi ta anotá un doblete pa Maroko. Sofiane Rahimi ta anotá e di tres gol ocho minüt den tempo èkstra. Den e di dos partido di djasabra, Fransia ta sobreviví un guera asimétriko kontra Paraguay i ta gana nan uno sero despues ku Kylian Mbappé ta anotá un pinalti den di setenta minüt. Ayera, Noruega a enfrentá Brazil. Brazil ku tabata sin Lucas Paquetá p'e partido aki, a opta pa hunga un kuatro dos kuatro, ku Gabriel Martinelli hungando banda di Matheus Cunha den atake. Esaki ta un desishon ku a babuká un poko pa motibu ku e dosnan ku balaga den mediokampo, Bruno Guimaraes i Casemiro, ambos di nan no tin velosidat pa kore rònt i awor bo ta lagando nan ku un hungador ménos den mediokampo. Pa Noruega, nan starternan a bin bèk den e alineashon despues di a deskansá tur di nan kontra Fransia. Ryerson a bin bèk den alineashon na lateral drechi den nan kuatro tres tres. Den e promé mitá, Noruega kere ku nan a habri e markador na momento ku Patrick Berg a anotá un tremendo gol di tim, pero esaki a wòrdu anulá pa offside. Brazil a haya oportunidat pa bai ariba por medio di un pinalti despues di un fayo den defensa di Christian Ayer na momento ku Matheus Cunha tabata koriendo bayendo leu for di gol el a disidí di bai tira su mes den un entrada unda ke ta faya e bala i dal e hungadó benda abou. Sin embargo, e portero di Noruega Orjan Nyland a para e tiro di Bruno Guimaraes. Nyland tabata e strea di e prome mitá, hasiendo varios parada inkluyendo kontra Gabriel Martinelli i Vinicius Junior. Bayendo den e mitá tabata un poko di un sorpresa ora ku bo wak e estadístikanan, espesialmente di posishon di e bala. Brazil a kompletamente abandoná medio kampo, lagando Noruega ku 66% di posishon di e bala kontra nan 34 pa henter e partido. Den e di dos mitá, suplente Endrick a fai un chèns grandi ora ku el a bai unu kontra unu ku e portero Nyland. I esaki a bira e problema pa Brazil. Nan a krea oportunidatnan hungando futbòl di kontra atake, si bo atakantenan no anotá, si nan no ta klíniko, bo ta bai sufri. I Brazil a sufri den e segundo mitá. Na mitá di e partido, sorprendentemente entrenador Ståle Solbakken a hasi dos kambio na e alineashon di Noruega, bahando Sorloth i Nusa for di e alanan i remplasando nan ku Schjelderup i Bob, dos hungadó ku ta mas mihó den dribbling i uno kontra uno. I Solbakken su desishon a prueba di tabata unu tremendo. Schjelderup a haya su me riba e ala robes i ta manda un kruse den e área penal den di 79 minüt ku Erling Haaland ta kabesá fuertemente pa anotá e promé gol di e partido pa Noruega. Og fint gjort. Og inn mot Haaland! Erling Braut Haaland! I ta interesante pa wak Haaland birando mas i mas mihó den kabesá bala pa motibu ku na inisio di su karera esaki no tabata algu ku tabata bon den dje. I den e partido aki e tabata mustra otro aspektonan di su futbòl, inkluyendo hungando ku su lomba kontra gol. Despues di un bala direkto den su direkshon, e ta kabesá esaki pa Schjelderup, ku atrobe ta pas'é e bala i laga Haaland pará einan pa loke ta sinti manera un eternidat. E defensornan di Brazil por wèl di a ofres'é un kòpi te. Haaland ta manda un tiro kasual i poderoso ku ta kòrta e yerba bai den gol. Braut Haaland, Haaland får skudd! I den di 90 minuut plus shete, sorprendentemente arbitro ta kanta un falta den e area penal pa loke tabata parse un duelo aereo regular, pero e ta kanta un pinalti i Neymar ta anota esaki. E gol aki pa Neymar ta bini algun minuut despues ku el a risibí un kart gehel pa motibu di un entrada agrikultural ariba kapitan di Noruega, Odegaard. I despues ku el a anotá e pinalti aki, Neymar a disidí di bai dal Odegaard ku su schouder ora ku e tabata koriendo bayendo bèk medio kampo. Esaki no por tabata un mihor resumen di Neymar su karera, close, pero not close enough. Djis aki rato nos ta bèk despues di nos break komersial, pero promé ku esei, un pregunta di trivia. Despues di e golnan di fin di siman, Haaland, Mbappe i Messi tur tres tin shete gol anotá na Mundial 2026. Ken ta e hungador ku a anotá un total di 13 gol den un solo Mundial? Mario Sport Shop, bo mundo di deporte. E unico y autentico sport shop aki na Aruba cu surtido grandi y varia di tur articulo di deporte. Mundial ta kinan! Pasa busca bo shirt of jersey di bo team preferi y drenta veld ki miho zapatonan di futbol di marca Nike y Puma. Nos ta spera bo na Wilhelminastraat 51, habri di djaluna pa djasabra di nuebe or di mainta pa seis or di atardi. Yama nos na 583 7105. Mario Sport Shop, bo mundu di deporte. Copa Mundial a yega! Y awor bo por score for fun! Download bo app di FunMiles y cuminsa colecta bo stempel digital. Haci compras na Lee Sons, Kooyman, Paradera of Curacabay Gas Station, Citgo Palm Beach of Toyota y ricibi bo stempel digital cu cada compra di 25 florin. Colecta un total di ocho stampia pa completa bo cashi digital, asina gana premionan instantaneo manera FunMiles vouchers y descuento. Esey no ta tur cos! Cada karchi fulina ta bo chens pa gana un Toyota Agya 2026! Hunto cu un aña di seguro completamente gratis di Enya y 600 florin na gasolin. Tambe lo tin premionan grandi manera un set di Porsche Kooiman y 25,000 Fun Miles. No perde bo chens! Cuminsa score awe mes! Pa mas informacion bishita www.funmiles.com. Campaña ta valido te cu 19 di juli. E ta gol of e ta gol? Segun mi e ta gol. Ban cha cu var. Ok, pero ora cu ta trata di bo bista, e decision mester ta cla y sin duda. Optica Leslie ta controla bo bista, ofrece monturanan y glasnan di calidad, bril di solo cu y sin aumento y diferente tipo di contact lens. Var ta konfirmá ku e desishon ta korekto. Asina mes, wak kada pase, gol òf salbashon ku perfekshon. Óptica Leslie na Lloyd G. Smith Boulevard 124 òf yama nos na telefon 582 0844. Gosa di bo weganan di Mundial ku Óptica Leslie. Purba bo tambe e trend nobo di momento, Kombucha di Granny Matis. Nan ta refrescante y e sabor ta unico, produci y embotella den forma artesanal aki na Aruba mes. Kombucha di Granny Matis ta rico na probiotico, cual ta bacterianan amigabel cu ta yuda bo mantene bo stoma bon di salud. Nan ta kontené antioksidantenan bioaktivo ku ta oumentá ku e fermentashon i ta kombatí radikalnan liber dañino. Tambe e ta bon pa bo higra pa motibu di su propiedatnan ku ta yuda purifiká. Kombucha ta un bebida alternativa no alkohóliko debí na su grado mínimo bou di 0,5%, di sabornan manera berries, hibiscus, apple cinnamon, ginger lemon, ginger cayenne i e original di te preto of sencha matcha. Bo por haya e kombuchanan di Granny Matis den supermerkadonan Makro San Nicolas, C-Mart, Ling and Sons, Do It Center i den cafés. Pa mas informashon bishita e website matisdrinks.com. E kontesta na nos pregunta di trivia, ken den hungadó ku a anotá 13 gol na un solo mundial? Sa ki tabata Just Fontaine ku a anotá 13 gol den un solo mundial pa Fransia na Mundial 1958. I den e último partido ayera den e ronda di 16 Inglatera a enfrentá México. Inglatera a kuminsá nan partido den e 4-2-3-1 ku nan ta usando pa henter e torneo. E kambionan den alineashon tabata Anthony Gordon i Bukayo Saka ariba e alanan i Jarell Quansah komo lateral drechi. Pa Mexico nan a hunga den nan 4-3-3. I despues di un retraso di un ora pa motibu di lamber i mal tempu, Mexico a kuminsá ku ánimo i a forsa portero di Inglatera Jordan Pickford den un salbashon inkreibel. Pero ta Inglatera ta esun ku ta habri e markador ora ku Jude Bellingham ta anotá e promé di su dos golnan. E promé un kabesaso for di un kruse di Bukayo Saka. With Saka. Saka across. It's there! Bellingham at the E di back! dos ta bini solamente 98 sekonde despues. ku un give and go ku Harry Kane i ta haya su mes den e box pa anotá e di dos gol di e partido. Anthony Gordon held for the advantage with England, Bellingham finds Kane, across to Bellingham! It's two! I tres minuut promé ku pitaso pa mitá di e partido, Mexico ta manda un kruse for di un tiro liber den e área penal ku ta yega na pia di Quiñones ku ta manda e vòli den gol, dos unu. Den e segundo mitá, nuebe minuut solamente despues di e inisio di e mitá, Jarell Quansah ta wòrdu ekspulsá di e partido despues di un karchi kòrá. Asina mes Inglatera a sigui amplia nan ventaha por medio di un penalti den di 60 minuut anotá pa Harry Kane. And he's done it again! Nuebe minuut despues di esaki Mexico ta haya un penalti ku Raul Jimenez ta anotá. Endereza con pierna derecha, viene Raul, viene Raul, Raul, gol! Gol! Pero Inglatera a defendé tur loke tin pa mantené e skor tres dos i ta pasa p'e siguiente buelta, unda nan lo enfrentá Noruega. E partidonan pa awe den ronda di dieseis ta lo siguiente, Portugal lo enfrenta Spaña pa tres or di atardi i pa ocho or di anochi USA lo enfrenta Belgica. Mayan, Argentina lo enfrenta Egipto, e partido aki lo ta merdia, djedosor, i Suiza lo enfrenta Colombia pa kuater or di atardi. Un gradisimentu speshal na nos partnernan Caribbean Mercantile Bank, Taco Bell, Citgo Wayaca, Mario Sport Shop, Ling and Sons Food Market, Optica Leslie y Granny Matty's Drinks. Esey ta trece nos na final di e episodio di awe pa Ruta p'e Final 2026. Danki pa join nos riba e episodio aki di e evento deportivo mas grandi di 2026. Nos tin hopi futbol ainda nos dilanti cu mas episodio planea pa hiba bo for di e ceremonianan di apertura te n'e final. Zorg pa bo no perde niun episodio door di aboná na Hits 100 FM ariba bo podcast app preferí, skucha nos ariba frekuensia 100.9 òf kanal 443 riba cable i sigui nos ariba Facebook. Un danki speshal na nos partner prinsipal Caribbean Mercantile Bank ku ta yuda hasi e show aki posibel. Kòrda apliká pa bo préstamo, hipotek, seguro i mas ku CMB. Huntu nos por logra mas. Mi nomber ta Kevin Cruz y te e proximo episodio. Tur weekend ta mescos. Calor y un piscina mucho chikito pa nos tur. Pero imagina bo mes un lugar unda tur hende por disfruta hunto, hari y traha recuerdonan nobo. Subi iamigo dot com y scoge bo plan. Huntu nos por logra mas.